na kwebwatania ase byombe anene imeyo bomo matara asenchire mo yogosirana na bago kwegendereria ase emeroberio awayaniga kwanwa na babwatani korwase obomo abo matara ngaki baba gochakia bene esako iyo rabege gokonya nonye ababwatani ase kyombe kyo kwenyorera makabesa iri gwikirania emeroberio au yo kwegendereria ase amatukabo siorobati rwasobekana ntogane no muri Keito Frida Kerubo Obachaki gwagwe kyombe kyabo matarani go kwabeire okwengencho anene ase ogonchereria amagima y'abantu okwana nigo bairira irenga kyabo anene gosirana elinde kwene kyabuna abonchereria nkoegendera bale na baigochi semi ngosirwa chire nderi tunyare kubabeka kwa minajil ya kuinua kukua na kuinua kiwango cha economy uchumi wa watu ande segesongo tanga the SMEs, small and medium enterprises abangira bakoni chikwene chinyanya nyamataro ibintu bunebyo kiloni nkenke tunyare ko wakonya bachinwe so gwikonya nende tugateba iga ntobwenete ko koranga abana baitunga kibago some community ekiatu aligere tukanyora community yeito kisemi nkireinse bantu emba igwete seminero lakini mbabwende kuba supported from the political divide nderi banyare gosoma byaje gokonye community yetu nonye naboni go bagariri birengereri byabo na korosia esako eyabeire eyengencho mono nigo boigo bairira amarorabo yogochakia welfare ekyo kirerire abange gocha amo twoiboiro umwana bwesipio korokwe esako tomorrow nkuigora tore omwana bwesibye korokwe welfare abana bababere obo mubuwa mataratu watebete ngabana ababere mpakira abantu bachamo mono nderi tunyaye kubwatira nebintamo tugachaka nesako esake irero etubwate climax kyo mwana yokuiboru koena na tore chilon the checks open air checks presentation to those who have qualified to get the loans. Nigo bairira emichando bagwetera anena sibanekia abanyakiombe nigo babwate okonyora kwense ekyo kyabeire omuchando ase okorwa enengo is income per capita gokonyora n'abantu abango konyora kwa bonkolense na kwebanga gocha kore isibene the 500 minimum mutobegete na beko be challenge because many people around here nelinga konyoresi endagira kobeka semesa selituko na beko be challenge because resources are limited. Mbaine kia gutumeka chinjera chekerero asoko gacha amaliko y'abanyakiombe asibaine kia oborendi bwenibo yabo Igawa kwanya mutirasara ase in je payment area members bakuri abatirasara gabwate hard copy so fill those finger second notification once a member got some payments to the bank like go forward the notification here nani key in your computer for emergency in case a document area which you can asire twanya tubate backup yo mogese tulia lero kera uno mwana iboirwe anataka kitu kibisi bank ticha tubate buna abo mugwa matara asante sana Bona nigo okoboligwa kwa rule gocha ansa bantu bonsi elikweneke bunanko gachabale enibo yabo na boigo konyora obosemia eliogwekinia ndoko inikale che bantu naki inchumintu mwensi toso ase gurubu yeiga ekiagera nabakonyora togwesege mugosegetana oyo maso yonde ekera abantu baramo igo bakogendamo naende tunyara ko tukanya kironi ekyo erito chenje obuguma bwitu muna bo matara muna tomenyete gaiga bali balense abaru baje iguru eliegero ndatacha ko konya koligererio ndo nyakomera amate nyanga naye ngwa chagete tigato jamo tugwaterane tokole gasi tobasaba mu wa matara naende tonya ko semani na mange turasome na enga toko inikale cha wa kids Frida Kerubo Ndizi TV